نوريلكم cette pépite قبل ما نخرج. Parmi les brumes préférées عندي انايا، انا عندي une sélection، فكروني نوريكم ma sélection. ندير فيها، هما عندهم بزاف، ما نقدرش ندير خمسه، لازم اكثر من خمسه. La vérité، Evoria في les brumes c'est les leaders top 1 en Algérie. انا بالنسبة ليا qualité, prix, packaging, la gamme vraiment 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 كبيرة. Les senteurs عندهم ما يخلصوش. هذا كي ندير la liste تاعي راح يكون parmi mes préférés، Bleu Orchid. علاش؟ فيه كاع واش نحب، la fraîcheur un peu citronnée، فيه la vanille. انا نموت على ريحه la vanille، ال coco، les fleurs blanches، هادو كامل نحبهم، نموت عليهم. Les fleurs كيما ال jasmin، كيما الفل، كيما هاد الحاجات.